Nyob zoo na, no peb tuaj tuav qas mij noj, tsev poj mij los saib, qas mij los noj na, noj ke os. Peb plaub leeg, peb qw qw, tsis nyiam tov nyob xov tooj cov qw qw, los peb sawv daws tuav qas mij noj ua ke na. Peb ces nyob pem no tsis muaj tsi, peb tuav thaj mab xaj. Thaum kuv paub li no ces kuv yog tus sib twb xav hais tias tiam no nws tsis yog wb txoj moo, ces kuv thiaj li ua ib siab xav tias kav liam tom ntej, lam nyob li no kuv yeej tsis. Thaum kuv paub li no, ua li neb noj tsis tsau, yog li neb noj tsau los neb xav nkag los tsev. Peb cov tsis muaj nyiam coj mas yog los tsev. Qaib puab has mas nws seej mas los tsev tau li. Ua kom qab kom nkawd noj nkawd thev nyiaj los. Nkawd ua qab ces nkawd mam thev nyiaj li ua qab. Ib txoj qab los tau ntau. So peb lub kawm no koj lub twg? Lub loj thib ib. Kawm lub kawm lub loj thib ib no, so lub, lub kawm lub loj thib plaws. Peb, kuv me kuv ob lub ko. Ces seb no koj loj ces koj lub loj. Nej muaj kawm cov nej muaj kawm loj yom. Koj phob txoj fiab. Koj phob txoj zaub kav theej yom, kav theej puag nram no yom. Nej txawj muaj kawm loj kawm me rau hnub pem teb tuaj qev kawm. Peb muaj kawm es rau peb. Peb yog kawm tab seem li os. Lawv nyob los kawm txhua lawv. Kawm txhua lawv. Yog peb mus teb peb tsis muaj kawm ces peb ev hnab. Yog mus tsheb ces muab ntim hnab tsaj thoj pem taub hau, yog mus taw ces ev cov hnab yog kuv phob ev ua li pem no via ev. Lub xib tom xya. Muab zaub tau ces muab mij tau ces laib nkaus na. Yog theem tua peb noj. Mus hlo tau mus hlo. Tau qab tshaj plaws, ua tag nkawd twb them nyiaj li tuav lawm nkawd tsis noj, wb ob leeg noj txhawj noj tag ntau dhau. Ntau dhau txhawj noj tag. Sov dhau rau mij rau. Qhov no tag ces tsis tuav ces rau kab rau ces noj. Peb tuav lawm peb noj saud. Noj saud qhov saud thiab los. Qhib nthe nrov rog khiav pais. Rog npau taws rog khiav. Cov pas lug os. Ua yus noj yeej sab. Npau tsis ua. Tuav qhov ntau. Cia kuv tuav ces nws txob ces noj tsis tau li. Muab maj naus ces siv cov maj qhav no ces ua qaub, cov plooj tsawg tsawg. Tso ob ceg, qws txob ntxim hlub li thiab, qws txob me. Qws txob ntoo, qws txob theb tsis txhua siv dab dig. Muab cia thaum twg tej qhov tseem ceeb zoo khau los txhob. Peb tus qws txob loj rau hauv lub qab tuav tsis txaus, ces peb tus qws txob me, peb tus me ces laj. Kuv nyiam ntxhiab koj txob, kuv nyiam ntxhiab koj pib es thaum nws tuav xyaw, thaum nws muab tuav xyaw qij tsw tub qab ntawd. Kuv nyiam ntxhiab thaum ntawd ho thaum muab qhib no mas nws tsw tsw tab sis muab tuav xyaw qij nws tsw tsw qab. Kuv nyiam tus ntxhiab thaum ntawd. Tsis npaj nyiaj, npaj nyiaj. Tsaus ntuj wb tau tes los nkawd tuaj nqa. Mus los mus ces mus nqa no. Nqa. Maj saj rau qhov. Qab qab yog. Koj daw nqos tos. Qab peb no kawg, tsis qab yom. Noj tsis tau li. Koj noj, koj noj, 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 me thuaj. Tsis thiab qhov qaub me ntxim zaub li, noj puas qaub heev. Tej qhov qaub rau. Tag nrho mas. Sab daus tawm puas qaub. Qaub tag nrho no ntxiv. Noj txaus av thiab noj nraum zoov. Muab tsawg yom, qab tsis qab li. Ntev dua peb cov qab dab yom, ntev dua tes tuab ib nrab nrog. Tej mov xyaw. Noj qaub nkaus tau ntau. Qhov ntawd tsis ntau na. Tsis ntau tsis mas li, tam noj tau ib hnyav. Koj noj me ua qab ntau. Tais me nyuam av thiab. Koj tsom av. Tsom peb ntxhab muag. Nws nyob ntxhab ces nws nqa pab tsuas txawb tsis la thiab nws tsis siv. Tawm phaj tus ces peb sawv daws ntsia. Qhov no ntxhab ces thiaj daus hauv. Noj mov ntag. Noj mov na pob, noj nqaij nqaij dua. No ces lawv tseem muab lawv cov sawv tuaj txeem ntag ntawd. Nrog peb noj. Pab tus peb noj qaub. Nej tus peb tuaj tus peb noj qaub. Ntxawm Lab nkawd twb tawm los los. Ntxawm Lab nkawd los na. Qub no qub dum li. Tag kuv tsis qub no qub npua os. Nqa pob mov nab noj, nej yuav mus yaj, nqa mov los cov nab noj. Lawv ua rau cov tsuab tsav no, peb cov tsuab tsav. Cov luv xeeb tij niam, niam dhau, xeeb ntxo tsis laib li. Nqov pheej xwb. Noj ntau pluag kuj yuav tau txog tsev ntag. Dua qab dua kiag mas, kuv dua qab dua ib yam. Nkaus no nyob tua khob siab nyuj nyuj siab yom. Nej nyob puas tau zoo ntawd? Ob no caiv pw tau zog dua kuv. Dav hmo no kuv pw ntxov ntxov. Kuv ua tsis tau li nyob tau. Ua leej pw ua cas li tau luag. Lam, kuv twb yuav nam koj ntawd. Dej lig kua. Ib leeg kuv cov dej ntxov. Cuaj moos. Dej lig mus. Cuaj moos cov qhov nyob. Cuaj moos mas da dej. No kuv pw ntxov 8 moos los 9 moos twb tsaug zog. Da dej, ua da dej kuv da dej lig los cuaj moos los los los, kuv pw mus kuv, kuv tuaj dej mus kuv xwb. Lawv pub nyob nyob, nrad kuv xwb kuv ces ces lawv tuaj nyob nrad los. No mas lawv tuaj nrhiav txhos ncej, txhos ni pas tua nyuj nyob lub ntua khob na. Yog lawv coj tuaj ntawd tsis xav no. Ntsis ua qhov dej. Npuav tau es tod. Ces peb npuav tau nab los no tsis ntsim cov ua tau peb noj. Cov no tsis ntsim cov ua tau peb noj. Tsis ntsim cov tau. Kub, kub kub. Nws sov, nws ntsim. Cov tau thiaj ntsim os. Puab tau nqus ntsim coob npag nkaus npag yuav tuj tuj. Puab tau kuv noj zaub ntoo puab tau. Puab tau. Mas yog peb noj lam hais li mas ntsim tej hauv na yom. Ntsim tiag mas kuv los kuv cov niag kav tsis tag nrho kuv los tau. Lawv mas cov liaj kuv cov kuv los tsis tau. Thaum noj tag nrho kuv yuav mus los xwb ntsim. Ua no, ua no pab tsis na. Ua ntawd nej pab tsis. Thaum nej pab tsis thaum ntau pab tsis ntawm qhov peb. Mas ntawd thaum nkawd pab tsis tau los tsis yog. Muab kuv, ua si ntxhais peb, xam me rau nti kuv nti. Tus tej me tej rooj tias laus tsis rau liab, rooj tias ko tau dub tsis dub. Lawv khob nrua ntov, lawv txiv nrua tsis moos a. Lawv txiv nrua ko, tawm nra xwb no. Noj mov los, noj mov tag es cov pov puas quaj? Quaj txaj luv ntawd zaws xwb. Txaj luv txaj luv los los no los koj, ua dab qhov muag. Hnub pem Suav thiab, ua luam ntej thiab. Qab ntxiv qab. Nam nab sib ntsib dua noj tag lawm.